blessed is the fruit of thy womb, Jesus. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God, the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus
for the sake of his sorrowful passion. Mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy On us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and
his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins, and also the whole world for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy On us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins, and also the whole world for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy
of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Jesus forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us. I trust in you. Eternal God, in whom mercy is endless and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. Amen. Jesus, King of mercy, I trust in you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
At yutana po king kapitong aldoning novenaryo kang akong mama kalulo. Talakad tamo po at idalit tayo ang kantang pamuklan. Diyos na naman manyano, habang makamagalo, tig sa bagong namanyano, na lumas na sa lamong, ibig mo'y nakawano, King lagyuningig pa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. O Jesus, mi bata mo ing maragula kasakitan, bang maging mayan ing krus ning ketawan, at ikami mirinan keng masampat akabiyayan. O ginong menat bus kaya kami, pepayla sa ulimi, pagkaramdaman no sapo ipanalain mit at least kaya ka. Ding marawak ang memaro sa keka, pinakura ka king krus, at timong kriminal. Kinawak ang danom, at ding tampalasan, dininanda kang aslam asemutana na to. Iti naman kalibakan dat, pamal makara ka, kaya ka, yaing minya kaligtasan kaya kami. O ginong menat bus kaya kami, pepayla sa ulimi, pagkaramdaman no pus, impanalangin mit at least kaya ka. King Kalbaryo, tikyana ka ning alagad mo, kaya beya ing dung Birhen Maria. Ting langis la kabang ikami, agyang kapatak mong mulwa, alaking tatangis keka, pauli daring kasalanan mi. King kapameltanan ng Birhen Maria, adwan mi ing patawad mo't pakalulo. O ginong menat bus kaya kami, pepayla sa ulimi, pagramdaman mo sapo impanalangin mit at least kaya ka. Mete ka kay ba't daring amano mong igpa, karing gamat mo, panibala king kanakong espiritu. Mega bakya ing tabing ning templo, meralong dumya ing yato, miyat danan lang takot, ding may marusa kaya ka. Dapat king kamatayan mo ginu, dininan mo king bayong biye, at sikanan, bang makatuki kaming mitmong katapatan keka, at birinan kaming dake, king pamanalakad mong pasibayo, iba't karing mete. O ginong menat bus kaya kami, pepayla sa ulimi, pagramdaman mo sapo impanalangin mit at least kaya ka. Dapat kapag larinan, siklautan ko. Uli da ring kasalanan at epatan ko. Pakalolo gino, pakalolo. Uli ning kasalanan ding pengari ko, kapatad at kakaluguran. Pakalolo gino, pakalolo. Uli ning kasalanan ding mabilog ayato. Pakalolo gino, pakalolo. Uli ning ketasan loob at kesyasan ding puso mi. Pakalolo gino, pakalolo. Uli ning kamwa at pali buntong.
Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining kapalmuran. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining pamangiling at kayalang galang Karingaldo, Domingo at Piyesta. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining kapanakawan ampong dapat matulid. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining kanawangan at iskandalo. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uliring makapangilabot a kasalanan. Alalabag king katuliran king biye. Ring kontraseptiba at ing abortion. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining abuso at kapaniran agagawan ding tao king yato at king kalikasan. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli da ring kapatad ming may nga salanta karing kalamidad. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining pamangamit at pamanulak karing marawak abisyo, lalo na king droga. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining pamandakurak king dangalan da ring tao, kapamilatan ning prostitution at pamanaabuso karing anak. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uling pamanabuso at kayalan masabal karing kapatad ming katutubong Pilipino. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining gera, terorismo, kilob at luwal ning bansami. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining pamanyapat kasalanan at pamakundangan king parang tao. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining pamayalangsangan king Santa Iglesia. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining pamanupad king pamag-ayuno at abstinensya. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining dewa ka na manyira kimbira ring talasawa. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining kayalan masabal ding pengari. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining era pamamintu ding anak. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining pamanyalangsang king Santo Papa. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining kalapastanganan ang mararapat laban karing obispo, pari, reliyoso at madre, ang makadaon king Diyos. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining kapalmuran ang mararapat karing kayakang larawan. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining kayalan galang karing pisamban. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli daring abuso at marok, apamangamit karing sakramento. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining dewa kanding kasulatan, amalmura king Diyos. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ring kapatad ming Kristiyano, karing aliwang sekta at kasalpantayanan, akinawani kingindong Santa Iglesia Katolika. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ring Kristiyano, urong sulong alog. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ring makasalanan, amisasakwil king grasya. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ring pakakalulong, magingalo. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli da rin sablang magkakasakit na kaladwa king purgatorio. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ring sablang daralan kasakitan. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Kasami kawan kako kapilanman, ingaslag din dibinong mata mo. Itani kalami kimpasbol nin tabernakulo, insalawan kung puso. Hinumuapin nga ng kukutang San Pablo, ingating upayang ikawani na kami king kaya kang lugod, O Kristo. Ing kaligaligan, ing kasakitan, ing pangalupid, ing danop, ing kalubasan, ing panganib o ing kamatayan. Daptan mo sa po ing panamdaman ng ing maluka ng api, ning malasinta at king pangailalan na, king kaya lang pasalamat ang pong king kapanyalang sangan. Adaraptana, malasoya sa akin sindak, tumahin siya sa sumisi at magkapilit magbayo, at miya kinsinta mo, yanasa. Kapitong Aldo, insugat ng Yesus king wana ng gamat. Lukluk tapo. Pamamasang iba't king libro ng propeta, Isayas. Insyon nga nasasabi kanitang Aldo, ing Ginoo pisawili na nako, at kelimwanan nako ng Ginoo ko. Inyangin ni, ing Ginoo nga ng makibat. Malyari newaring kalimuan ng inda, imbingot ang mga biyayan, king kayang salo.
Malyari ni waring pakamalan ning meto nga babae, imbungan ning kaya nga tiyan. Agyaman deti malyari lang mga limwan, ako era ka kalimwan, kapilan man. Lawan mo, kinintal king lagyo mo, karening palad ding adwa kong gamat, dimbakod mong mangatas, elang may wawali, king kanakong panimanman. Ding maglarin keka, na malambat datang nala, at ding manyira, at manyalanta keka, pasilako nala. Ing amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. nanoy ang gamit ning gamat, nanoy darala mo karing kekang gamat, kutnan taya in sarili tamo. Sasamban ke po o Jesus, ing kakamal-kamalan na sugat ning gamat mong wanan. Pasalamat ko kaya ka uling pibatame, uling sintamo. Kabang pigugunaman ke ing pengako mo, akayabe me kim paraiso, itang sinising mapanakong may pako siping mo. Patawaran mo ko, Ginoo ko, ipagkalam mo kako ing grasyang may bili ko king aldoning pamanukom, king gamat mong wanan, kaya bering pinili mo. Igpamedyo ka ba no, misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan nilob mo, kaya tisolip, anteban mo. Ingka kanan mi king aldoldo, ibiyem kaya kami king aldongeni. Ang pong ipatawad kaya kami ring sala mi kaya ka. Antimoyin pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mangay kay paisaw kin tukso, nung ikabos mo kami kin sablang maro. Bapong Mariami, mo kaking grasya, ang gining Diyos at kaya ka. Nuan ka rin sablang babay, nuan niya pa naman, imbuhan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, panalain kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan ni Amen. Bigay king ipat, king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa dyaling gayb at king kamumulan, ngeni kapilan man, manggaman king alangga. Panalangin. Siklotang. Apong mama kalulu, mabiyensibol ni lugod, kukumpisal ko at tatanggapan king metong kung taong makasalanan. Dururot ko ngeni harap mo, bang misampa, mawas king puso mong mapamakalulu, para king kailangan ng kanakong biye Kristiyano. Pakipanalain ko la naman, ding kalupa kong taong makasalanan, bang misiplat magbalik loob kaya ka. Aslagan mo po kaisipan, bang akit da, ing katutuan, at magiglang miyembro ning kaya kang banal, akapulungan, kaya tisulip, painturo, kinligaya mo, banwa. Pauli na naman po ni lugod mo, magparalang po ko kaya kayo, inggawan nyo kong alipan ning kaya kang grasya, bang in diablo, nakuaday kintukso, at kapahamakan. Sasalpantaya ko kaya ka, O Jesus, at balo ko kininuman ng ating matibay kasalpantayanan, may pabustan kapilan man, at patalakaran ming niye pasibayo, ibat ka ring nete. Panayang ko pong iti, yaing malyari ka na ko, at king ka na akong pamilya, potang miras na yung tauling panahon. Amen. Siklotang po. Panalain ka nga pong Mama Kalulu. Lalapit ko kaya ka, wapong Mama Kalulu. Kambening beyata ning kaladwa ko. Kambening lingaskas at pigagap ko. Kambering kapag subukan na arapan ko. Kambering bagay liligali king puso at kaisipan ko. Kambeda ring pamangailangan da rin taong kaluguran ko. Kambering pamikasalat kainan ko. Kambening mabulay akong kasalpantayanan. Kambening mabut kong kapanaligan. Kambening dimot kong lugod. Lalapit ko kaya ka nung makananong lepita na ka, ditang babayeng kayayagasan daya. Bangkalupa na atag kilke agyaing laylaya na mo, ning imalan mo, at kumayap ko. Lalapit ko kaya ka nung makananong lepita na ka,
ditang taong makiketong, bagtagkilan mukot pakayapan, bang linisan mukot kaladwat katawan, bang dinan mo kong bayong be at parasan. Lalapit kula naman kaya ka ding pakamalang kuking be, kalupadaretang taong memikbit ketang paralitiko, at memusbus king bumbungan, bang ibukuldas de at ilapit kaya ka itang kakalugurandang ating kapansanan. Ako man ginu, buriko sang ilapit kaya ka, ding kaluguran kuking be, bang ila naman, dandaman doring aman mong makapasno, at banging payaning kala mo, mumiyeba yung sikanan karing tudang mangalgal, at may bugnang masiralog. Bang inalam mitakit pa si bayo, o maliliking paglakad ka. Lalapit ko kaya kawa pong mama kalulo, nung makananak ang lepitan ng babaeng kanineya, may pakalunos alang-alasing masakit anak na, may nalikindegula ng puso mo, ning lunos mo, at masabal ka ring akarapat, alang akarapat. Kalupan na lalapit kong anting asong maninayang, king pamanga na mababalag, king lamesa, ning kayang amo. Lalapit ko kaya kakalupan na nitang babaeng di kasala, o meda ng basibasan, detang taong mapanusga. Uling balo kong mapaglunos ka, at ikamong bukod, makapangat mo, kinsablang kakulangan ko. Ikamong bukod, ing makapanakap, king kamarinayan ko. Ikamong bukod, ing makapibangon ka na ko, iba't king pangalugmok ko. Lalapit ko kaya kakalupan ng San Pedro, anyang pepakit ka kaya, at may bugyang palbog, lumbog king dinena, anyang ikat mengmengan, at may pagsyag pa si bayo king lugod na, sumangid ng gewa ng pamaglingat kaya ka. Lalapit ko kaya ang timoretang alagad king Emmaus, bang kalupada, akayabera ka king paglakad mo. At alastas ko ing sablang mga palyari king beko, at bangking kapamiletan ding banal mong amano, ing puso kong dirimla at daralumdum, bikapalaya mislagan sala. At bang akilala da ka, potang kasulo da ka, at mirinang kong sikanan lum, marap pa si bayo, karing bagay tatakasang ko. Susuko kaya ka, o apong mama kalulu, insablang kanako, uling ikamong bukod, ing ginuko, at Diyos ning biyako. Ikang mabibiya at magari, kambining pa, at ning Espiritu Santo, manggaman, kingalangga, amen. Pagana ka. Lukluk tap. Inlarawan ng apong mama kalulu, yapin inlarawan ng Jesus, ang makaburol, in santo inchero. In makaburol ay Jesus, ay amenatiling mete, nune sinubli ang mebye. In panalangin tamo, sana mapupupos, kim pangamate ng Jesus, nune miras kim pamanalakad ng pasibayo, ibat ka ring mete. In pamanyubli ng mebye, ilungkot nin tao, sa miraras kim pamagmalon. Nune kalupan ng Mariang Induna at Maria Magdalena. At ding apostol, mapupus kintula uli nin pamanyubling mebye. Imbyenin tao mapupupos king kamatayan. Nune painturuya kin ligaya banwa. Makirake king pamanyubli ng mebye ning ginutamo. Ngaran sinabi ring anghel. Bakit paninto na niya busal daring mete ing mebye? Alayo keti, sinublining mebye. Ilagyuning papo ni anak po ng Espiritu Santo. Amen. Talak at tabo po. Ikaing nakatayo
Pasisilim po, pakiabe talagang kakatamang panalangin, ingka pasalamatan dari Yoli Pineda, CJ Chloe Miranda, George Jos Miranda, Abrela family, Gina Yumulen family, Yang Katakutan and family, Tanweco and Enriquez family, Richel Morales. At para po kay Kebaita ng Gypsy Therese Mercier, Adelisa Austria, Brinston Risney Pamintuan, Adelisa Austria. At para po kay special intentions ng Michael Ian Badjola, Miko Archer, Miko Archer Malyari, Vergara and Malyari family, Lenen and Sheila Malyari, Dennis and Yoli Pineda, Lilia Pineda, Puring Miranda, Danico Kim Pineda, Del Jess Pineda, Rolly Gina Miranda, Risa Del Mendoza, Dolly Dagi Salalia, Rodolfo Pineda, Lilia Nanay Pineda, Rosel Pineda, Joselito Esteban, Marcelina Arsolan and family, Victoria M. Tanglao, Rugo M. Tanglao, Gael Kiambao, Axi de los Santos, Webster Tison, Karen Valdez Rivera, Tercel Antonio, Patrick Pangan, Joan Marcel, Noah Lumba, Noel Ico and Tim Lara, Romy and Enelita Rayug, Roan Marges, Aleta Arnold Dunca, Ryan and Teres Jimenez, Paulo and Acer Jimenez. At para po kayong malagwang kapaldanan dari, Manolito Pandilio, Aciel Benedict Tarayaw, Michael Sochanco, Mylene Sochanco, Marian F. Lobo, Maria Lorita Sochanco, Alfiano Anyover. Elmer Flores, Benigno Layog, PJ Batak, Elaine Ang, Jane Ramos. Panalangin tala naman po din kaladwadari Manuel Sochanco, Donato Dizon, Michael Gonzalez, Herminio Calbonco, Rosendo de las Alas, Roel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Finca, Usta de las Alas, Vicky Manalili, Sr., Amelia Sarmiento, OP, Regina Dicaico, Julian Dicaico Jr., Ruben Henson Sr., Engineer Jose Mangiliman, Constancio Escolastica, Jesus Rogelio, Ernesto, Pedro, Romeo Carinal, Geraldo Mangiliman, Rufo Aguirre, Ricarda Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Vincent Bautista, Bernardo Yumul, Orlando Tolosa, Corazon Meneses, Antonio Pangilinan, Griseria Tiglao, Maria Badik Balaba, Maribeth Garcia, Lisa Dizon, Mario Yabut, Christian Albona, Amancia Lacson, Asinto, Virginia, Francisco, Serapio, Rosalina, Ann Camille Kiambao, Agustin Sr. and Agustin Jr., Christopher Edward Canlas, Ernesto Ananias, Permina Art Estacio. At ding maldang kaladwang mangailangan kimpakaluluning kinu.
Ing magbisa po'y Irreverendo Padre Christian Ray D. Kayanan. Ingas na sa pinanami, pagkikasalan nami, yang nalalapit mi, may nangkasal pantayanan, matutang kapanalingan. Amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. Inginu manatili kaya kayo. At keka, antimurin. Maya pasisilim po kaya kayongan. Maya pasisilim po. Ngayon pong Aldo, pag masusyan tayong kapitong Aldo, apamos sa diyata mo,
para king kapiesta ng apong mamakalulo. Manano sana king pamagsadyata mo, mas may palapit kayo kaya, at mas panandaman nyo yung pakalulo na kimbiyeyo. Bang kanita mas ada kita mo, yung pakalulo mo naman, karing kaparata mo. At makanyan mo naman, ngayon Aldo, abayan tayo yapong Rafi, king pamagpasalamat king apong Ginoo, king regalo ning biye. At makanyan mo naman, pangaditalan din kapatid tamong maging biktima ning gera, karing aluang bansa, ang poing kaya lang ustisya. Manano sana tugtog ning apong Ginoo, yung pakalulo na karela. Ngayon itahimik tapasaguli, bang isadyain kikatang sarili, king pamagsisyon tamong banal na misteryo ng lugod ning apong Ginoo. Sisyan at ganakantala rin kikatamong kasalanan, tanyawad talang tawad, king apong Ginoo. Itamongan, magkumpisal ko, King Diyos, ang mayupayang tutu, at kaya kayo kapatid, uling may kasala kong bina, King isip, amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan, uli nitay panigapu ko Santa Mariang Kapilan Mang Birhen, karing sablang anghel lampong santo, at kaya kayo kapatid, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. Ing Diyos, ang mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Kristo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Pakaluluan mo kami. Chelsea Deo. In excelsis Deo. Gloria, in excelsis Deo. Gloria, in excelsis Deo. Gloria, in excelsis Deo. At Ginoong Jesucristo, bugtong na nabibigyan. Ginoong Diyos, parehaing Diyos, Ikaw bilang ating kasalanang yaon. Makaluluan mo kami, Ikaw makaluluping mga
mas ning meto sikluban, sa sambanda kabilang Ginoo. O Diyos, sa barating malapit kay kami, mit mong sayaking mama usipake ka, ibat ka niting lilipas sa yato, babaligdan miyain kay kang kasunduan, papanatilian mo kaming metong king kay kang kapayapan, at panatang king kay kang lugod. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyat magari kang bemot ng Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang iba't kinsulat ng San Pablo, Karintao, Epeso. Eyo kakalimuan, king kanitang panahon na milabas, makalawi kayo kang Kristo. E kayo kabilang kimbalen Israel, at era kayo sakop ding kasunduan, anong nula makalaman din pangako na ning Diyos. Bibiya kayo, kanita king yato, anting alang kapanayan at alang Diyos. Dapat ngeni, uli na ning pangayagom yu kang Kristo Jesus, ikayong makarayo, kanitang milabas sa panahon, milapit kayo king Diyos, uli na ning kamatayan ng Kristo. Kristo mismo, pikakasundo na katamo, ikaming Hudyo at ikayong pagano, isasan metong nakatamo, king kapamilataning kayang katawan. Leko na impami pagkamwa, abala mo pader, amamilatan kay katamo. Leko na upaya imbatas daring Hudyo, kambera rin dakala kautosan, at tutuntunan dam pisasan metong nala, king metong abayong bansa, makayagum kaya, ringadong lahi, bang miral ing kapayapan. King kapamilataning kayang kamatayan king krus, leko na impami pagkamwara, dingadwang lahi, at binalik na lang pareho king Diyos, at gawa na lang metong mong katawan. Inya dinatangya Kristo at penaral na karinsablang tao, imaya pabalita ning kapayapan, kaya kayong pagano. Amarayo king Diyos, at karing Hudyo ang malapit kayo. Uli ng Kristo, pareho tamong may kalapit king ikpa, king kapamilatanan ng Espiritu. King uli na niti, na kayo adwan at taong iba't king aliwang balen, nune kabalenda kayo, rin pinili na ning Diyos, at kabilang kayo, king pamilyana. Mitalakat kayo na mambabo ram pundasyon ding apostol at ding propeta, imbatong pamuntok ya, Kristo Jesus mismo. At king kapamilatana, miyugne-yugneya imbalandake ning edipisyo at making templo yang banal. Uli na mo rin ning kaya kayong pangayagom kaya, ikayo man kambera ding aliwa, maging metong kayong tuknanga na ning Diyos, king kapamilatanan ning Espiritu. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Oy ni atsuko arapan mo Ginoo, matula kong tuparan ingke kang kaburian. O iniya tsuko harapan mo o Ginoo, matula kong magtanggapan ingke kang kaburian. E ayin sakripisyo o daon ingke kang pagnasan, e animal asisilaban king altar ingke kang adwan. O ayin akapamayaran king kasalanan,
Nune balugbog akeka biasang makiramdam. Inya keka ngakong mengamano. Oy ni atsuko arapan mo Ginoo. Oy ni atsuko arapan mo a Ginoo, matula kong tuparan ingke kang kaburian. Dikil kako makasulat king libro mo, matula kong tuparan o Diyos ko, ingke kang kaburian. King kakong puso, batas mo ilang makasimpan. Oy ni atsuko arapan mo Ginoo, matula kong tuparan ingke kang kaburian. King maragul a katipunan ning balen mo, ing mayap a balita ning pamagligtas mo pisyag ko. Ginoo, balo mo king eko tutok ng magsalita karingke kang depatan. Oy ni atsuko arapan mo Ginoo, matula kong tuparan ingke kang kaburian. Deta namang lalapit keko, pagkaluban mo sanang tulang alang kapara. Manano na sanang ding pasalamat keko, ulining dapat mong pamagligtas karelo, sabiendo, ing Diyos tune marangalyo. Oy ni atsuko arapan mo Ginoo, matula kong tuparan ingke kang kaburian. Parangalantaya po ing maya babalita. Ringamano mo Ginoo, espiritula at bie, at iluke ka ringamanong babye-bye alangangga. Ing ginumanatili ke kayo. At keka antemurin, Pamamasa king may pabalita agpang kang San Marcos. ligaya keka o Ginoo. Hi Jesus nga nakaringkay ang alagad, parati ko sanang makasadya king nanumang malyari, makapiblas at makasindi sulo. Makyapos kayo karing ipo sa manaya king pamagbalik ning karelang Panginoon ibat king kasalan. Banking panyatang na maus siya at agad-agad ding abuklatanan pasbol. Nuwan na ring ipo sa dasnan ng makagising at manaya king karelang Panginoon. Sasabihan ko kaya kayo, magsadyayang pamangan ng Panginoon, paluklukano aking lamesa at silbyan na la. Nuwan la, nung dasnanong magbante, agyang datang yaking kapitangan ng bengi, o king ganingaldo. Ing mayap ng balita, ning kikatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Pasibayo po, maya pa sisilim po kaya kayongan. Maya pa sisilim po ako. Pakigreet nyo naman po, maya pa sisilim rin kasiping nyo. Masaya ako po lulob nandun keng kikatamang bisamban. Makatiman na tsaka tapos sabihan, kasanting na yung pare. Joke mo po, ngara po. Kaya nakanin pare, ngara makanyan. Ako po Father Christian, metong ko po kareng bunsong pari. King kikatamong Archidioceses, kabe ko po Father Omar, ang po Father Arjon, kami pong atlo. King kikatamong kasalbantayanan, pag celebran tayong Pasko, uling maniwala tamo, Jesus, dintang yakete king yato. May bait ya meto nga, taong kalupatamo. Ausan tayo tang incarnation, the first coming of our Lord. The Word became flesh and made His dwelling among us.
John 1:14. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish, but have everlasting life. John 3:16. He took on human flesh to accomplish our salvation. That is the first coming. Ngayon po, king Ebanghelyo, damdaman tayo in tungkol king second coming ni nga pong Ginoo. Paniwalan tamo'y katamang Katoliko na Jesus may balik yang pasibayo. Ausan tayo tang parusia. Pakiulit nga po, parusia. This refers to the future event when Christ will come again in glory to judge the living and the dead. Masala tayo po sabihin ni o matimid tayong sabihin king credo. Datang yang pasibayo, bangka nito, mukum yakareng, mabye at mga mate. Ang papata sinabi ni pari, ing misteryo ning kasalpantayanan, Kristo meteya, Kristo sinubliyang mebye, Kristo datang yang pasibayo, king kawakasan ning panahon. Ang popot ang kayari ning ipami, nga nang tumunggen ning pari, ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Banking kasaupaning kaya kang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Asokristong kaya kaming talapangabos. Perhaps this prayer can sum up our gospel today. Pangadya na yung pari, kayabe, daring sisimba, bang kanita, makasadya tamo, king pamanyatang ng pasibayo. In kaya katang Ebanghelyo, titibid ng Jesus, karing kayang disipulo, magsadya kayo nga na. Uling datang yung pasibayo, inganak ning tao. Jesus ginabit yung talimhaga. In this parable, Jesus uses the imagery of a master and his servants. Nga na makanyan, maparad la ring ipos, nung dasnanong magbante at makagising ning karelang Panginoon, ibating kasalan. Nanong gawa na? Pagsilbihan na la. Paluklukano king lamesa. This imagery conveys a sense of readiness and anticipation. Just as the servants are expected to be prepared for the master's return, we too are called to be spiritually prepared for the coming of our Lord. Baloy po ba, anyang panahon ng Jesus, anyang meteya, mintahan na king banwa, ding apostol, balara, ang parang muna Kristyano, balara, mabilis o agad-agad niya may balik, ingapong Ginoo. Balara, yung second coming, das nandepa. At ini masala yung sabihan ng San Pablo ka rin taong talutukin nga na makanyan, nung ala kayong asawa, nako makyasawa nga na, kasi malapit niya mo naman datang. Nung single kayo, stay single nga na makanyan, uling datang na yung ngapong Ginoo. So, rin pong single ken, rin pong alang asawa, pwede, hanggang halina po kano. Biro mo po. Pero they realized na bala mo ata alibikin panahon tamo ipamagbalik ng Jesus. Alira balo nung kapilan o nanong Aldo. At mekad o insakan bakit dakal ka rin mo na Kristiyan magsimula lang sinulat. Bang kanita mi pasa yung kasalpantayanan. Alang mi kabalo nung nanong oras o Aldo yung pamagdatang na. Ing sasabyan na mo magsadya kayo. Parati ko sana makasadya, makapiblas, at makasindi sulo. Being prepared means being vigilant and attentive to the signs of the times. It means living our lives in accordance with the teachings of Christ, always seeking to grow in holiness and righteousness. It means being aware of the temptations and distractions that can lead us astray, and making a conscious effort to resist them. It means prioritizing our relationship with God and nurturing it through prayer,
the sacrament, especially in misa, and acts of charity, in pamanggawang mayap at pagsumikap maging mayap. At o yan po yung pekarawling pisamban, ikatamong pisamban, maglakbeta mo at pagsadyanta mo, in panyatang ng pasibayo. Pero, alang mikibalo ng kapilan. Imasanting nga imahe, o the best image for me, na pwedeng gamitan bang kanita mas mipalapit at aintindihan tayo ing katutuan na ini, yapin mismo yung imahe ng kamatayan. The reality of death. Tamo balo nung kapilan, nung nanong oras at nanong aldo, ing sigurado mo, datang ya at papunta tamungan ka rin. Kilroy Oldster nga na makanyan, death is the great equalizer of human beings. Alang makwalta, alang kalulo, alang anak, alang matwa, alang healthy, alang ali healthy. Sigurado, ikatamungan, matetangan. Mekad po, nung aga na kaya ing ebanghelyo napon, kwento ng Jesus talimhagang the rich fool. He was storing up treasures on earth. Aliwain Diyos yung number 1 kimbyena, no na yung sarili na, yung kibandyana, yung para kaya. Dimdam taong masala, bukot na nga na yung sarili na, nanong gawan ko, nakasya yung pupul ko king kakong pilulunan. Balo ko na, gawa kong mas mga ragol, akamalig, bang magkasya. At sabihan ko yung sarili ko, magpainawan na ako mo, umangan, minom at magsaya. In short, magpakasasa. Nanong peki ba't ng Diyos kaya? Mangmang, kingbengi mo rin iti, mateka, kanino may punta, ing tibandyan, at tinipon mo. Meka di mo muna nangakalingwan, yapin ng realidad ng kamatayan. Na ing kamatayan, katutuan niya kingbiye, na king kamatayan lakwan mongan. O yan nga kalingwana ning rich fool king ebanghelyo napon. Akalingwanang mapupusngan. He was busy storing up treasures here on earth instead of storing up treasures in heaven. At po meto nga kwento, lumang kwento na meto nga pari, tungkol ya king Chinese, pengalan na po Chinese da, pero kay nina po meragol, kaya Pilipino ya daya o Pilipino ya pangatao nga rama kanyan. Ini manang matuwane, mika pamilyane, mika pune, mika marakal ng anak, at niya po sariling business, iya po mag-manage siyang matuwane. Kabe no po rin buong pamilya na king business ra. Anyang matuwane, mika sakit ya po. May atake ya. Stroke. Nigsunya mo mete. So dito nga, dila po hospital, balada ni pamilya na matene, kaya yung gewad, dapay na usdong ang kamag-anak, ding apo, ding anak na mintalangan kayong hospital. Like one day in shop, in business da, sera de pasaguli. Ing matwa, may pagising ya, pantunano ring anak na, nasaan yung mga anak ko? Aning pangane, nandito po kami lahat, kompleto po kami dito. Nasaan naman yung mga apo ko? Nga naman kanya. Nandito po lahat yung mga apo nyo. Dito kayo, lapit kayo sa kanya. Nga na po ning matwa, kaba makasakit siya magsalita. Mga walang ya kayo. Pinabayaan nyo yung business ko. Yung shop ko, iniwan nyo. Di pa mo lalala po rin anak na. Ang poring nga po na. Mga mate niya yung matwa. Yung business na pa. Yung isipa na. Yung pupunto ko po, maralas kimbyeta mo, ing makamundong pibandyan at makayatong pigagap ing maging priority tamo. Mateta na mo, aliwaliwa tamo pa, pakamalan. Alaman ko sa graduan ing sabla, andyang na nung oras pwedeng mawala. Dapat ika, tunay kakayang makasadya. Balwan niyo po ba, the average life expectancy of Filipinos is 71. According to a study by the World Bank for 2020. The same study also showed that the average life expectancy of Filipino males is just 67. At karing babae, 76. Mas makabalang bagya.
70, 80, 90, malakit na laring 100. Pag miras na kayo makanyanidad, maragul na po kanong, dakal na po kanong bonus yan. Pero baluan nyo po, after 10, 20, 30, 40 years, ring kapit na po Kenny, pota alata na. That's the reality. Kaya yung kutang, nano ing ati punta mo. Ing tunay at dapat tiban dyan, yapin mo yung apong Ginoo, na may yakit king lugod, kayapan at aliking kasungitan at kabusitan, kapayapan na libate at kasagsagan, kimpakalulugan na ka, aliking kasakiman, pamamye at ali kaymutan, pamanyaw at pamagpatawad, o reni bareng atipon mo. Kaluguran kong kapatad, tutuyan yung kamatayan, kaya dapat talagang pagsadyan. Tutuyin pa magbalik ng Ginoo, kaya dapat pagsadyan. Andiyan po ang metetana, potang datang inkapapusan, ring katawan subilang me at miyabe lang pasibayo, karing kaladwa. Makatakot? Perhaps, yes. Pero nung malino at talagang panghawakan in kakatamong kasalpantayanan, kung peni ko anong tamong meging at maging tapat at tutugin kakatamong kasalpantayanan, kang apong mamakalulo, at paniwalan tamo, at panghawakan ing pangako, na yapin ing akayabe tayo, king kayang kayarian. Siguro, mawala po ing takot. Nung tutututa mo at panghawakan ing kikatamong kasalpantayanan at ing pangako na kikatamo. Ing Ginoo dintang ne. Daratang ya at siguradong datang ya. Nga ning Panginoon king Ebanghelyo, maparid na ring ipos nung dasnano magbante, agyang datang ya king kapitangan ning bengi o king ganing aldo. Kaya sana, palagi tang panikwanan, ing palaging makasadya, king nanumang malyari, makapiblas at makasindi sulo. Aldoldo king bietamo, hangga king oras ning kekatamong kamatayan, at king oras na datang yang pasibayo, king kawakasan ning panahon. Amen. Talakad tamo po. Manalangin daking Ginoo sinabing, parati kayo sana makasindi sulo, makatalakad at makasadyang may buklat kayong pasbol, panyatang ning kaya kong Panginoon. Nga tamang manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kay Santa Iglesia, anting esposa ng Kristo, manatili sanang parating alangdungis at imakulada, karingkeyang pamuntok at miyembro, para king panyatang ng Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing pamuntok ding bansa, para atirasan ng gaganakan, king misa na yaldo, kailangan ding ipalad ing malinis ng kwenta ning karelang pamamahala, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing hanggang marap king Ginoo, king aldo iti king karelang kamatayan. Ela sa mayayakit at ting kakulangan. Nune, makasadya lang mo niya tapat a kwenta, king karelang mayap a pamibebe kristyana, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kaya katangan. E sana mama ko, king kaya katang kamalayan, ing pangayat yun ing Ginoo king karaniwan tambye, at uliniti, ikatulano rin sa blatang amano at dapat, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngini po, aduan tamo in sarilitang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo,
Lelangan mo kami bang maging timawa mong kasawop, king panyolong ning kasalaysayan, na ning kang kaligtasan. Gawan mo kayong matingid, king tapat mong pangatsu, king balang pinandit ning biyemi. Banket abit mong tula at lugod ming atuparan, ing obrang panayan mo kay kami. King pamit alakad, kambe mo, king bayong lelangan. Kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatad ba ni kikatamong daon matanggap yara pa ng Diyos si pang mayupayang tuto. Tanggapan na saning ginuy tingdaon karinggamat mo, king kapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katangka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Hoy pamimiglalang, tanggapan mo reting kekengain, at mananasanay din sakripisyo ning kapuryan, padalisaya na kay puso't kaisipan, at gawa na kay parating masigasig susuyo keka, itingan adwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuma na tiliya ke kayo. At keka ang timurin, Iyat nayo rin pusoyo. makayat nano king ginu, Pasalamatan tayong ginua Diyos tamo. iti karapat dapat at matulin. Tunepin karapat dapat at matulid ding pasalamatan da kamparati at numan ka rin o ipa. Diyos king alanganga at lubos mayupaya. King lugod ke kayang lelanganin tao. At inyang mga intulid diyang may parusan, king kaya kang pakalulu, kaya kayang kinabos. Kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan na ring anghel at din sa blangkoro ning banwa. Mit mong kapagmulalan ng sasamba harapan mo. Ing siwala mi, makisan metong sana king karela. Kabang kakantareng mit mong tula ing dalit ning kekang ligaya at ngaming pupuri. Tunay kapin banaloy pa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. O linita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ayin king espiritu mo, ban para kay kami, malyari lang katawan, at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lub king pamaylas at kamatayan, kinuha na yung tinape at pepasalamat yakeka. Piraso ne at binyene karing kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti ikongan at kanan niya. Iti ay kanakong katawan, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman, kay ba't ning apunan, kinuha na yung kalis, pasibayang kaya pasalamat keka, at binyay na yung kalis ka rin kayong disipulo o ngana. Tanggapan niya iti, ikongan, minum ko kaniti, itiya ing kalis ni kanakong daya, ing daya ni bayo at alanganggang tipan, amibubu para kay kayo at para ka rin sa blang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigagan na kanako.
ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyang ini gaganakan mi o ipa, ing kamatayan pamanyubli ng mebya ning anak mo. Daraon miya kaya kahiting tinapen ning biye, at ing kalis ning kaligtasan. Layon mi pasalamatan kaya ka, ing pepalyaran mo kaming matampang tala kadarapan mo, at sumuyo kaya ka. Papakumbabaming pagamo amo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban may ganap ya king lugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, i Florentino kay kaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono. Ganakan mula naman, ding kapatid ming Pepa inawan at manenayang subling me, at ding sablang me yango na biye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biya alanganga. Ban kayabe ng Maria ing birhen indun ng Diyos, kayabe ng San Jose kayang esposo, kayabe ring apostola ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburyan, king kekaba ning panahon, puryan dakat paligayan, kapamilata ng Jesucristong ekang anak. King kapamilata ng Kristo kambena at kaya, ipangmayupayang tutu, kagumning Espiritu Santo, pupuryan at parangalan daka, manggaman kingalang angga. Ngeni manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod king ipa, karing amanong tiro na kikatamo ninggin. Itamongan mo isamba,
Ikabos mo kami, o Ginoo, king sablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Banking kasaubaning kay kang pakalulo. Parati king may kabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan king panyatang ng Jesucristo kay kaming talapanghabos. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. Emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, no nelawan mo, ing kasalpantayanan ing kay kang iglesia, at pamayapan may ampong bilugan agpangking kaboryan mo. Ikang mabibiyat magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, manatili sa kapilanman kay kayo. At keka, antimurin. Bilang metong nga pamilya ng Diyos, ipakitangin ni, ing mikakametong tamo king kapayapan. Peace be with you po. Nyo ing kordero ng Diyos, nyo ing milalako king kasalanan ng yato. Maparad na rin mayaos king apunan ring kordero. Gino, ek matampang tanggap keka, dapat yagkas niya nga mano mo, kumayap na ako.
Talakad tapo. Manalangin tamo, oy paming malugod, ipagkalugme kay kaming katawan at dayanin kay kang pakamalan na anak, banibayo moing kay kang biye karing puso mi, king kay kang bakalulu, isadya mo sana yung pangayat busmi, at idala mo kami kimbiya lang hangga, apag masusyan mi kanitin yung karistiya, itingan naduan mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Luklok tamo po at pakiramdaman tayong mensahe ng kakatamong masipag at malugod na PPC President, Mr. Bobby Cortez. Bengin ng Diyos po kay katamongan. Kambe na po ni kay katamong Rector, Reverendo Padre Rafi de la Cruz, ang mag-celebrate king kayang 74th birthday ngeni. Happy birthday, Apong Rafi. At kambe na po ni kay katamong Apo Rectoral Pastoral Council. Buri tayo po pasalamatan, ingigmi sa tamong ngeni ikapitong aldo ni kay katamong novenaryo para kang Apong Mama Kalulu. Mibay siya po king Guagua, ketang May 27, 1996. At may garal at mayayaring bilang pari king Mother of Good Counsel Seminary at may ordinan bilang pari ketang June 12, 2023. Anya, ko po migaganaka, legit siya pong pari talaga. Anak niya mo po itsura. Anya, biniro ko ng dinding anak, bayo ng processional, elam makayang lilimpi kang among, huling matwala po itsura kayo. Mas lupaya pong altar boy. Po. Anyway, dakal po salamat kay kayo amo, kay kayong mahulagang humilya, ang pong pamanagap kay kaming imbitasyon. Palakpakan tayo po't pasalamatan ni Reverendo Padre Christian Ray D. Cunanan. Salamat po amo. Makanyan mo naman po kaya kayo ng pesitagon ngayon ng kabingan na hindi. Dakal po salamat. Nagkatando ko pong pasibayo bukas kaya kataming kawalong novenaryo para ka nga pong Mama Kalulu. Ay magmista mo po bukas si Reverendo Padre Edgar Panlilio. Po? At ita pong panagkat mi bukas kay bananing misa itang serenata. Nung sakali man pong mumuran, magmituloy po ita, gampanan tayo kaya kilupisamban. Libriya po ita. Anya, sana po makatagong tangan po. Dakal pong salamat. Talakad tapo. Salamat mo naman po at maya po oras ka rin egan-nagan ng magpagal. Mamantabe, magdown, suporta, financial at nanuman. Baka rin maging makabaldugan, hindi ka na pamagnovena po yung kapiestan. At siyempre palakpantado, hindi ka na mamuntukan, panimuna ng Among Rafi, palakpakan dala po. At kaya kayo nga po sinimba, megpamisa, meg-offer at meg-serve. Dakal pong salamat kaya kayo, palakpakan niyo po, imbalang metong. Ing pabakal po kay katamo, nga naning ginuking ebanghelyo, nung dasna nala magbante at makasadya rin kayang ipos, maparad la. Manana sana'y katamo naman, panikwanan ta palagi yung makapiblas, makasadya at makasindusulo, hanggang naking datang yang pasibayo. Amen po. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo. At keka antimurin. Bendisyonan na kayo ng mayupayan Diyos, ing Ipa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayari ne, umeta na king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya pabengi po, kaya kayo nga. Maya pabengi po.